Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 1 mac, 2019, añí Nur Fattoror killa ónorare Ruáingga Mukor TVttí foóila cúrut mazé úu zoñltúe kissú dui sair fañs din age 4 taríkka, 4 januarit lóti lagatar tin sair din boiyan doonot mazé boiyanín bicí hóraf óiye dé, hétalla búliyoré Mog ókkolé uldha foól goijjé. Tóile cis híinor uore ehón noiya gorí te uddá loiyoré Aikkafot Rakkain hoódde Mog Amiyósa Party zibá niye néki Mog bagiré toiyar goijjé. Mog bagiye ze partir marká néki bandhahor hañsar mazé raké. Uggúa eilla kuraiya mikká goríyoré mahabendhular zibá asé híba noó. Tóile Mog Amiyósa Partir gómsong ókkol zará asé, aró oinno oinno Mog ókkol zará asé, tará bekkúne miliyóre mitin goijjé. Ei mitinot mazé éçe aró sórkari NLD appúa ókkoló boóut aiccé. Tóile tará Rengunor sórkar loiyóre, Arkanor sórkar loiyóre boóiyoré mitin goríbou, tará kissú hotábattára buzábuzi goríbou. Tará kissú hotábattára buzábuzi goríbou. Kiyólla goríbou dé, Mogottú duk, Mogottú dé asé nái naódde étalla búliyoré. Mani Moge duk fadde étalla búliyoré. Mog rifuzi ódde étalla búliyoré. Mog dé asé mara hádde hétalla búliyoré. Mog tórottu betór ói zargói dé hétalla búliyoré. Mog bagir loiyóre Bormá loi maramari ódde hétalla búliyoré. Mog loi, Mog Amiyósa Partir komiti uwá ókkol loiyóre, NLD partir ziín Rengundhái asúra, aró oinno oinno asúra ókkol asé, hítara loiyóre dé asé miliyóre uggúa buzábuzi komiti banaibóu. Zibá mamela precán gorí fare. Bicí sinta óiye dé tarátti, kiyén hoilé, tórottu betór ói zargói dé manúic híinoré zaga íin, zará néki tórottu betór ói zagói en hoódde manúic híinor zobin íin Arkanor kanunor mazé, Doktor Wemi en hoódde, íta hoódde ki íin zaga dé asé hókumotor ói zagói. Toi ítara tór sári di zargói dé, ítara zobin ki hókumotor ói nozaibói né? Burta zaldi fúan gora foribóu. Héen búliyoré, mani afósot mazé maramari nodiyóre tuáñra ki goró? Hoódde añára buzábuzi gorí. Toi buzábuzi goríbolla búli mitin uggúa goijjé. Mitin ibát mazé tinnán hotáre báippe, siyasi buzábuzi goríbou, tórottu betór ói zargói dé manúic híinoré tórot loi zaibóu, ar dé asé ki nam hoó, asé dé manúic híinoré hána dibóu. Iínor buzábuzi goríbou. Tóile aziya etodin foijjonto zar zagat mazé taré Ruáingaré loizai nodedde no né? Aziya Mog rifuzi ói mottor, Mog rifuzi ói mottor ettefak se rifuzi eriya. Iín hoddún ettefak se rifuzi. Guli hoçé marer, hoçé bar gorí loizar, honti aner, kissú kissú endilla dahá zar. Indiyar mazé uwá filing ókkol beci issá maincé Indiyar filing ore saá. Neta ókkole buddí goré dé eçé, Indiyar filing ore saá dé eçé. Dóro, uggúa neta gorí bonibólla búliyoré, neta íba gom kúalaibólla búliyoré, honó kunot zaiyóre uggúa bum fúla. Bum fúçai, héçe dabai ocúd dito za. Ze féçaibou, híte dabai ocúd dito zaibou, híte age hóbor faibou. Te endilla goré. Te yían yó ettefak se, duwá uggúa manúic zodi no more, duwá uggúa manúic zodi no more, maincé iín biccác kene goríbou? Maincé iín biccác kene goríbou? Duniyawalaye kamel beggún hoói fare. Afósor mazé hoggúa maincór zan zargói dé. Tóile hoggúa maincór zan zargói dé, híinó Ruáingar zan zargói dé. Dóro, Ruáingar zan keéngorí zar? Ruáingar fara hañsar loiyóre, uitará hozzon aiyóre dóñk tók de, itará zaiyóre intú guli mare de. Guli maribár cómot de foóila de Mog loiyóre hoddin Mog logil, baade zottór mazé itará hámla goijjé buli hoiya musolmanor fara hañsa loiyóre hámla goré, ére musolmanor maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, uitarár manúic more, añárár manúic morile híba ó caça bata bañdí félar, uitarár manúic more de híba ó caça bata bañdí félar. Mane, uitarár manúic moille híba ó beraiyóre bañdí félar, añárár manúic moille híba ó beraiyóre bañdí félar, mane militeri moijjé. Tóile manúic ín añárar gín loizaiyóre ki gorédde? Er fucá, céng, Peluwar mazé Cénluwa hoódde, Cénluwa de Ngeluwa hoódde zaga yíanor mazé 20 zon manúic moijjé, dui zon manúic dóijje. Takriban 8 tarikká, 7 tarikká, 8 tarikká Januari macór. Tóile manúic híinoré eçé kiccú Bormá sorkare ítarar bazu wagaira wagaira ókkol faiyé. Banauthi gorí banaiyóre sílai diyate bout kotá. Tóile bazu híin aníyore Ruáingaré fiñdá. Bazu híin aní, Ruáinga ziín mori zagói, ARSA dóijje buli hoóiyoré Ruáingaré fiñdá. Already haillalote hóbor yían soler. Goto haillalote hóbor yían fosaror. Toóu behétor báiyain, decór bútore onora zará asó, onora meérbani goríyoré Allaye basouk. Meérbani gorí onora ze ziyántu faro, yíantu basi táibolla buliyóre kucíc goríba. Allaye basouk, basi táibolla kucíc goríba. Tóile moot hóde yíanottú insán hóde baári nofaré, dagabazittú yíantu lori Arkánot dagabazi ókkol zaigói faré. Zoggói yíanot zaiyóre moote dóribo, mootottú ar óni nái. Moot ailé moribá eçé, honó forok sual noforé. Tóile Mog dókasi ókkolóre hába foribó, diya foribó de étallai. Ítara kuwem furu goródde ki, zeduggún niki injur faáti ókkol, zará niki modot sodot goródde faáti ókkol asé, taráre age loi, mani taráre ek zagattú ar ek zagat zaat asé, kuwem furu gorí diya zouk. 2012 mazé lagatar aikká hom mazé guñça mas só mac fán no de. Mori giyói manúic. Dabai gorí no fare, mori giyói manúic. Aziya tuáñra yiánor añárattú ekká goríyoré, gairot goríyoré, nizor dase dilor bútore dháliyoré hotáganoré soónsa Ruáingga báiyain. Mok íne añáráre, Arkanor Mok íne añáráre hoddúr hínsa goijjé, añáráre hoddúr duk diyé dé yían. Fítinó keéngorí añára zaito sai, añára hítarar muúntu zaiyóre fítinó keéngorí hollani úra dito sai. Añáráre hoduggún nuksan goijjé dé yían. Dabai goittó zaito din 2 bosór noó de, noó de, hono hór hána yó háito noó de, soilto noó de, biyá goittó noó de, ebadot goittó noó de, zaga zomin nizor goittó noó de, decór ain thikat noó de, decór hók faito noó de. Eto dóilla beggún añáráre goríyoré baade fítinó añára ódode éilla sádar uore zaibo gólla bóliyoré kucíc gorí añára fottí báiyain. Demakot mazé ibá motolob ki? Añárar asól motolob kessú buzáiyo za, gumrái. Hoillar dak, hoillar bútore bóle hóboror fotí hotóu lage. Eçé neki ham, nek ham, iman táke de ekkán zaga asé eçé bútore. Insánor bútore ekkán iman táke de zaga asé. Manúic uggúa zettót háram ekkán há, uggúa bóle nukta bone eçé. Ar uggúa bóle hotá, hádis, pakka hádis óine no, hoi no fari. Uggúa zettót háram há, are hottá há, are nukta bone, are hottá há, are nukta bone. Añára enguri enguri háram háite háite, akseriyot háram ói giyé, gór gór, bar aga gura, uçán gañça, uçán gañça, doriya moriya, eçé aga gura beci hísa akseriyot háram ói giyé. Háram. E háram háite háite añárar eçé sák guri ore zoli giyé. Añára bála hotá hoilé ítare lorai loi zaigói. Kiyá? Bála edde bura forók guri no fari de yíanolla buli. Bura hotá hoilé yían bála buli tariyóre yían apnai zaigói. Kiyá? Añárattú eçé dilot mazé ziyán niki imanor zaga asé, yían sáf mori giyé. Kiyólla mori giyé de andár ói giyé. Bálare bura dekír, burare bála dekír. Añdáiye bóle dinor mazé ki dekó, raitot di dekó, dinor mazé bóle hodún búlanda deká za ni, raitor mazé bóle taráttu borabor foót táke. Añdáttu, dinor mazé búl búl, mane óloidda bóle din. Toi yíaiyó de asé, añáráttu ki ói giyé, eçé búl ói giyé, búlanda ói giyé agagura. Toi báiyain ókkol, Allar hañsé bicí rujú óibar bicí zorurot asé. Añáráre endilla nuksan gorédde, ítarare hókumote, tarár hókumot bóliyoré, añára hodún maincóre insaniyot tokkat údda no raké dé, añára toóu yíanot mazé insáf sára, foñt sára, zok sára, wokto sára zaibolla, behálot óiye dé, eçé údda zaibolla bóli añára toiyar óir. Hodún manúic eçé decót asé, ítara ki hálot, ítarar forannán hotókkonot dórottí neli zaibói, añára yíanoré no báfir, asé dé híin óile zaiyóre tarár uore zamela goríbolla bóliyoré añára boóñt dibolla kucíc gorír. Allah taala beggúnoré basai rakók. Imanor dor buddír uore táibolla kucíc goró, haram golaibólla kucíc nogoijjó. Haram nohói gole, lekin halal golaite beci duk. Halal hom gorí háile uddá fet bóre, lekin haram edún háile uddá fet nobóre. Kiyá? Haram zetará hama, ítarattú kuthi kuthi thiañ táke, baade thiañlla lalsi táke. Ítarar thiañ ítara hóros gorí nofaré, ítarar thiañ ódde haramir thiañ jahannamot zagói. Ítara saibó neki ham goríbolla, ítarattú honó ham noóibo. Ítarattú honó ham noóibo. Neki hamor namó noóibo, neki hamor hamó noóibo. Taró Allaye nomás dua foittó nodibó. Foillé héndilla mon zokká isab kitabot rakí dibó dode. Allar mazé héndilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.